Yeah, welcome back to the YouTube channel, Marwan Cameras. Basi, I hope kuti mwatsoka bwino. So, video number 2 tsopano pankhani yokhuzana ndi ma update. Anyway, tikambe pano nkhani yokhuzana ndi North Korea ndi Trump. Trump akuyesesa ndithu kufuna kuyipezabe North Korea ndi kuyinyingalira ndithu mpaka na iwo aja awasiyitse kukhala ndi nuclear. Paja ndi go imeneyo ya Trump. Trump akufuna ndithu adutse pena paliponse komanso adzese mtendere pakati pa South Korea ndi North Korea. Pamene North Korea yapereka ma condition yoyamba inaliyonena kuti paja apungula asilikali ku South Korea ndi zinathekadi even so asamapangeso zimaujen zawo chizoti zima military drill kuti azipanga ma training pakati pa asilikali ako South Korea ndi ako America. So anakhansula Trump zimene zija and zikuoneka zoti at least Trump akumvera. And komano iwo akungoyankhula kumapereka mazifukwa zina akumati ife tapanga zimene chifukwa chazakuti chifukwa South Korea siyomvera inatinyasa kwambiri inatibowa chifukwa tinayipempha kuti tikamenya nkhondo ku Iran inatikana, something like that. Komano Trump akupanga zimene zizi chifukwa chofuna kupeza attention kuchokera ku North Korea. North Korea ikufuna zimene zozo Trump apanga zimene North Korea ikufuna. Ndiro ankhani nafusa makamaka kuti akulu zimene zizi mukupanga chifukwa North Korea ikufuna kuti mbungula asilikali chifukwa mukupanga zimene zija ngati kwagonjera. Trump anapyana zo mtima nkomoza kuti pacha uli ndani we fake news yake imene amakondera mucho. Quiet. You're very disrespectful in front of this young man. Okay? Don't you find her disrespectful? He understands. Quiet. Who are you with? I'm with CNN. Fake news. You're fake news. You're a loud, boisterous person. You're fake news. Be quiet. Be quiet. Be quiet. You're a fake reporter, and you report fake news. Go. Okay, by the way, imeneyo ndituti siyeka yepanepo. Komabe tikupeza kuona kuti dzulo tinakambirana nkhani yokhuzana ndi zimene North Korea ikufuna. So panali ngati kuchepesa asilikali ku South Korea aku America, kunali ngati iwo ayilemekeze North Korea ngati dziko la nuclear azilemekeza choncho ndithu. Yes, tanadi lithuliwa Trump pamene akuyankhula akuonena kuti North Korea basi ndi nuclear chani ndi mnthu wabwino kwambiri. Akuipanga like sakuerenga ngati ndani koma akuipanga recognize akuivomereza kuti yes North Korea ndipo akuti zili bwino for president ndo wabwino. The fact that I get along with him, that's a good thing, not a bad thing. He has 57 very powerful nuclear weapons. Should have never allowed it to happen. They should have never allowed it. If I were president, I wouldn't have allowed it. But he's got them. I get along with him very well. I can't let Iran have a nuclear weapon. And I know Kim Jong-un very well, and he's going to be fine. As long as we have a smart president, he's going to be fine. If we have a dumb president, then he's probably not going to be so fine. Are you expecting to meet with him later this year? Yeah, I will be. Guys, in North Korea, Western media, wazungu nkhani zokhuza ndi North Korea nkhani yake makhala dictator amene dictator chimunthu chankhaza ankadziona kuti Trump angamachimere Kim Jong. So pattern yake timvetsasane pano nkhani yake ndiyokhuza ndi nuclear chifukwa ali nuclear ayo chifukwa ali nuclear ayo ndifaka kumutani akumpembedza. It's like akumupopa chanchani mona. So that's it. That's why Iran ikufunika kuti nayo can nuclear kuti Trump wa ma Americans wa asamaitole because ku Europe mwana itola kunkhani yake makhafi alibe ochani alibe nuclear. Chabwino. Pano nkhani ndinena kuti Trump avomerezano kunena kuti avomereza kunena kuti iwo sakukambirana ndi dziko la Iran. Paja mbuyo muchamene kuti tukambirana pano avomereza kuti suri kambirana ndi dziko la Iran. Trump avomereza zimenezo.
Iran imakana ya Trump amati ayi ifeyo tukambira nawo mwafuse makuti. So finally, so anyway, andi tikamakhana pamene tili pa North Korea pomwepo tapeza kwanena kuti sister wake wa Kim Jong iye ndithu wakananso zokuti akukambirana ndi a Trump, wakana zimene zozo tinakamba ati kuti guys, mmene akuonekera Trump nkhope yake, mayankhidwe mmene akuonekera Trump maonekedwe mayankhidwe zonse Trump wa Iran akunama, tinakamba dzulo zimenezo. Yeah. Why hasn't Kim Jong-un responded to your request to have a conversation? How do you know he hasn't responded? Has he? Yeah, he has. Did you speak to him? Did you speak to him before you made the announcement? Lero ndithu sister wake wa Kim Jong wanena kuti no, ife sitikukambirana ndi Trump china chilichonse. So a Trump zonsezi ma conditions onsewa akungopanga fulfill akungoakwaniritsa basi kuchonga kuti afuna apeza attention ya Kim Jong. That's all. Zimene akufuna Trump zimenezo. Zoyisa manyaze. Zimene zoyisa manyaze kwambiri. Chabwino, issue imeneyo apita. Tuone apa a Trump akuopseza dziko la Oman kuti Oman ayiphulitsa. Chifanyani akuopseza dziko la Oman. Iran iyenda kuti pa Strait of Hormuz mbali yawo kuti dziko la Oman kuno kuli Iran. Nde amene ngamapanga manager apa ndi maiko awiri, right? So zopeza kwana kuti akukambirana ndithu ndi Oman kuti azipanga pa bwanja papa pa Strait of Hormuz pacha. So a Trump akuganiza kwana kuti zimene zozo nzaukape kwambiri. Oman ikanguvomera zimene zozo ikanguvomera ikhangata ejuna ndi Iran ndi akuti ayiphwasamula kuopseza yawo ija basi ma-Americans. This morning you said you would bomb the ass out of Oman if they got in the way of reopening the Strait of Hormuz. Would you say you're out of patience with Oman as strategic No, partners? I don't think they behave very well, but we'd handle them very easily, just like we do other Just things. based So yeah, tiona kuti mmene zingakhalire koma nonkhani ndimeneyo and Iran sikupanga back down. Iran ikunenabe kuti ifeyo tikalinganganga palibe chimene a Trump angatipange and amenewo ayaluka ndipo Strait of Hormuz ife ndamene tingamayipange control. So guys, nkhani ndimeneyo, thank you so much. Malawi cameras.